bafuyu mundu wabimoyumu minishibuyuwa tilufulwa indalwinena jatana bana baili mundu nangudisha saladi butusila bashetu mbidi mongi pia mishibui mbidi mongi pia mishibui munda mwamavu siyuhabuha musei kwa mukuku mwabimonanga inga mwaitindimia kabisa munime unda dinumane upata ngunema nema mubunde muyei muidina lwaso ndamusia buhane dimu disibwila maboko menuna kuila ningi shabu wafa bana baluila unda misebe unona kokwa uadosi hata ubonga unga ya mucha abapata chababu seanga mona na bebya fuyu bibu vya mishibwa munindu tata ubwenengi nanyi wangu ni mbile mwambu ni mbigile wangu ni mbingile wangu ni mbingile. Travailler, prenez de la peine, c'est le fond qui manque le moins riche et laboureur. Sentant sa mort prochaine, fit venir ses enfants. Il leur parla sans témoin. Gardez-vous de vendre l'héritage que nous ont laissé nos parents. Un trésor est caché dedans, je ne sais pas l'endroit. Mais un peu de courage vous le fera trouver. Vous en viendrez à bout. L'audit est votre champ dès qu'on aura fait loup. Creuser, fouiller, bêcher, ne laissez nulle place où la main ne passe et repasse. Le père mort, les fils vous retournent le champ. De ça, de là, partout au bout de l'an, il en rapportera davantage d'argent, point de cachet. Mais le père fut sage de leur montrer avant sa mort que le travail est un trésor. Fanyeni kazi kwa mateso, ni riziki ziyopata wengi mtajiri. Ni moja mkulima katambua kifo chake ni karibu. Wake na kuwa shauri pasipo mshuhuda mwengine, akawaambia mjichunge kutokuuzi shauri wenu tuliwashiwa na wazazi wetu. Akiba moja imefichwa ndani ya udongo, sijue fasi lakini weni inabidi mtaiona kama mkijitoa sana. Mikono yenu ipite na kupita tena. Baba kafa, wana wakarudilia shamba huku na kule mahali pote, hata kufikia mwisho wa mwaka wakapata faida. Pesa na vitu vilivyofichwa vingi